Ya pancen reka dayane wong wedok niku Masya Allah ngeri gitu kan. Waqad balaghana anna Sulaiman au Yusuf alaihi wassalam. Lah niki wonten cerita Nabi Sulaiman utawa Nabi Yusuf nggih, antara dua ini sudah. Jadi muallif niki rada mboten mboten mastekaken, mboten saged mastekaken niki Nabi Sulaiman napa Nabi Yusuf. Keduanya la yakulu hatta yakula jami'ul muta'alliqina bihi. Ya, beliau berdua itu, Nabiullah Sulaiman, Nabiullah Yusuf itu tidak makan sampai orang-orang di sekitarnya, orang yang menggantungkan hidupnya kepada beliau itu makan duluan. Lho pimpinan zaman rumiyin lak ngoten nggih. Nggih. Pimpinan rumiyin niku ngoten. Nek rakyate niku dereng nedha nggih mboten nedha. Lek sakniki kan sak walike. Sinten mawon pun sakniki niku sak walike. Yes, sing mimpin kudu arek dhisik. Buru iso mimpin, lak ngoten. Lek rumiyin mimpin dhisik, buru iso mangan. Nate nggih ningali filme Nabiullah Yusuf. Wonten niku teng YouTube niku kathah. Ya memang begitu. Nabi Yusuf niku dididik oleh Allah sejak dibuang oleh saudaranya ke dalam sumur. Soro nggih soro. Luwe nggih luwe. Jadi bahan jual beli. Nggih Nabi Yusuf niku jadi bahan jual beli. Lah rumiyin niku kan ngoten. Menungso niku didol teng pasar supaya dadi budak niku biasa. Kan kaya karo kewan nggih. Padha karo kambing, padha karo sapi, didol ana ndek pasar. Lek menungso dipekerjakan, lek hewan iso dibeleh. Kan ngoten. Bedane mek gur niku tok. Wis mek gur dikai mangan, ora dibayar. Lah dilalah niku sing numbas Nabi Yusuf niku orang mulia berada di Mesir, Azizu Misra. Ya, orang yang mulia di Mesir gitu. Sekelas nopo nggih, sekelas menteri bisa jadi. Karena memang masih ada raja. Berarti di bawahnya raja. Ada juga yang mengatakan sekelas panglima perang. Kan ngedeni nggih sing nuku militer ngoten kan. Tapi Nabi Yusuf diperlakukan sangat baik. Tidak terus dipekerjakan. Oleh karena yang membeli itu tidak punya keturunan, tidak duwe anak. Jadi akhirnya di PA anak sampai disenangi karo ibu angkate iku. Ya pas berduaan ya, lagi digoda sama ibu angkatnya, Nabi Yusuf melayu, dijekel pakaian sing sebelah mburi sampai suwek. Karena Nabi Yusuf itu tidak bersalah. Ketika itu ketahuan sama pembesar Azizu Misra itu tadi, ya nyantai saja. Tidak bersalah, nyantai saja. Biasa kemudian si perempuan ini nangis. Fama jaza'u man aroda bi ahlika su. Begitu. Bahasa Quran ini ngoten. Apa balasannya terhadap orang yang ingin berbuat buruk kepada keluargamu ini? Ya, itu namanya begitu. Padahal sing godho dekne kan. Inna kaidakunna azim. Wah, itu disebutkan lagi dalam surat Yusuf itu begitu. Inna kaidakunna azim. Ya pancen reka dayane wong wedok niku Masya Allah ngeri gitu kan. Makanya kalau emak-emak itu sudah bergerak itu bisa hancur semua itu. Nggih kan? Wah, jangan sepelekan nggih. Lah numpak sepeda mawon kayak kula niki sering kan wonten teng Embong niku. Dibel niku gak minggir-minggir.
Moro-moro ngaget niku menggo astagfirullahaladzim. Niku bolak-balik kula. Sanes terus tiyang kula niki semrap piyambak. Nggih ngoten niku pun. Itu baru satu ya. Coba semuanya bergerak. Entek kan sing iso mlaku mobil kira-kira. Makanya seorang perempuan nanti kalau kalian punya istri ya harus diperlakukan secara istimewa. Biar enggak seperti itu ya. Ono ndek dalan sak geleme ya harus diistimewakan. Diterne ngoten lho. Aja dikon budal dhewe, diterne. Nah, nggih. Lah kemudian ada cerita Nabi Sulaiman itu juga memang seorang raja yang wah luar biasa. Betapa sayang terhadap rakyatnya. Nabiullah Sulaiman alaihissalam niku nate, ini cerita Israiliyat ya, cerita Israiliyat. Cerita Israiliyat itu cerita yang tidak boleh 100% dibenarkan, tidak boleh 100% disalahkan. La tusaddiquhu wa la tukadzibuhu. Niku petunjuke Kanjeng Nabi ngoten. Niku Israiliyat. Lek panjenengan nengke belajar ulumul Quran niku mesti wonten bab Israiliyat. Nggih cerita-cerita. Lah, kenapa kok ada Israiliyat? Ya oleh karena Al-Quran ini kan ada banyak yang diturunkan oleh Allah kepada Kanjeng Nabi Muhammad itu bercerita tentang orang Yahudi, bercerita tentang orang Nasrani. Cerita yang sesungguhnya bagaimana? Maka orang Yahudi, orang Nasrani itu bisa bercerita loh. Kok Quran cerita padha karo sing ana ndek kisahe wong Yahudi, wong Nasrani. Padahal wis terpaut sekian ratus tahun. Bahkan kalau sama Taurat sekian ribu tahun kan begitu. Kok iki Quran ngungkap maneh? Kan begitu. Cerita turun temurun yang terjadi sejak zaman nabi-nabi sebelumnya itu kan ada. Ya kayak nang Indonesia ini kan ono cerita turun temurun, melegenda gitu ya. Legenda yang ada di tanah Jawa misalnya bagaimana? Kan itu cerita turun temurun. Sama seperti itu cerita temurun-temurun Israiliyat yang berkaitan dengan umat terdahulu. Itu tidak semuanya bisa dibenarkan, tidak semuanya bisa disalahkan. Makanya ketika berbicara Nabi Sulaiman alaihissalam, ya mau tidak mau harus banyak bercerita tentang Israiliyat. Meskipun yaitu tadi catatannya, ya jok percaya nemen-nemen, ya jok gak percaya nemen-nemen. Saya dulu pernah ngaji tafsir Jalalain kepada almarhum guru saya Kiai Haji Muhyiddin Abdul Ghani di Banyuwangi sana, bercerita tentang Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman itu memang kaya raya bukan main. Punya kuda. Kudanya gagah, terpelihara. Kalau sekarang itu kuda yang dipakai untuk pacuan itu ya, olahraga lomba itu loh. Itu kan kuda mahal-mahal, enggak tahu itu berapa miliar itu harganya. Lah itu punya 1000, Nabi Sulaiman punya 1000. Karena kemudian menggembala yang namanya kuda tersebut sampai sore ngelalek nih nopo salat asar. Minangka tobat ya, salah satu bentuk pertobatan Nabiullah Sulaiman alaihissalam itu pada akhirnya wes kesuk ya jaran-jaran iki dibeleh kabeh, dagingnya disedekahne nang rakyat kabeh. Aku tobat krono ngerokso jaran iki mau sampai ngelalekne Gusti Allah. Lah cerita begitu itu kan cerita turun temurun. Makanya itu disebut dengan Israiliyat. Ya tapi itu faktanya banyak para mufassir itu justru menggunakan cerita Israiliyat untuk menjelaskan satu ayat. Ya, tapi tetap rambu-rambu dari Nabi la tusaddiquhu wa la tukadzibuhu niku tetap dipakai. Ya gak sak 100% benar ya gak sak 100% salah. Nggih. Nah, niki
Mboten purun. Lek Nabi Sulaiman, Nabiullah Yusuf niku mboten purun dahar lek dereng dahar rakyate. Ditangleti, lho kok ngoten? Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, iya, akhafu an asba'a fa ansal ja'ia. Saya ini takut kalau lapar, kalau kenyang kemudian saya melupakan orang yang masih lapar. Lah sampean kok dadi pejabat, dadi bupati, dadi gubernur, dadi presiden ya. Lek iso nglakoni koyo ngene kan enak. Ora usah kampanye, lek katene nyalon maneh enggak usah kampanye. Nggih to? Nek sakniki niki lek badene nyalon maneh lagi apik nang wong. Akeh-akeh ngoten. Lek wis njabat biasae lali ngoten. Bedane pilkada karo pilkada. Lah ngoten nggih. Lek pilkada niku lek wis dadi lali, lek pilkada lali iku iso dadi. Lah ngoten. Wis tiang-tiang pidato lak ngoten. Wa amma tawfirut ta'at fali annahu tadzakkara ju'a ahlin nar. Wa amma tawfirut ta'at, adapun ya memperbanyak ketaatan, fali annahu, karena sesungguhnya seorang yang berpuasa, shaim itu tadi, tadzakkara, bisa teringat, ju'a ahlin nari, terhadap laparnya ahli neraka, wa dhama'ahum, dan hausnya ahli neraka. Fahassahu, maka kemudian ju ahlin nar tadi memerintahkan kepada shaim. Fahassahu, maka kemudian merintah terhadap shaim. Apa yang merintah? Dzalika ju'u ahlin nar, ala taksiri taat, untuk memperbanyak ketaatan, lian jua, agar bisa selamat shaim ya, biha, sebab taat, minan nari, dari neraka. Nggih. Nah, di samping memperbanyak sedekah, di sini memperbanyak yang namanya ketaatan. Kenapa? Karena dengan taat itu mengingatkan orang yang berpuasa pada laparnya ahli neraka. Lah niku lho. Mangkane sampean tak wanti-wanti. Puasa iku ojo nganti ditinggal turu terus gak ngrasakne luwe. Lek gak ngrasakne luwe, ya ora iso ngrasakne luwene wong miskin, ya ora iso ngrasakne luwene ahli neraka. Lah ngoten lho. Dadine ya lek turu memang ada itu naumus shaimi ibadatun niku pancen nggih. Tileme tiyang sing puasa niku diitung ibadah, timbang melek terus blakrak, terus melek niku ngelakoni sing enggak aruan turu. Wis turu wae, wis timbang melek nglakoni dosa luwih apik turu. Nggih. Terus diganjar kali Gusti Allah. Ya lek ana perbandingan timbang turu karo ngaji, ya milih ngaji. Nggih. Lek ana perbandingane ngaji apa turu, ya milih ngaji. Turu apa ngrasani wong? Turu kan ngoten. Ngojok terus digebyah uyah, pukul rata, pokok turune wong puasa ibadah, ora gelem ngaji. Ora gelem liyan-liyane, sekolah ya turu. Wah, kok tilingne karo gurune, sapa sing turu iku? Naumus shaim ibadatun tat. Selek arek ana sing kaya ngono ku takon metu turu ae nang kamar le. Ora usah melu sekolah. Nggih. Lah, karena memang mengingat yang namanya laparnya ahli neraka, maka yang seperti itu memerintahkan, menganjurkan orang yang berpuasa untuk memperbanyak taat. Lian jua biha minan.